Okay, mauna ni atong game 5 sa atong bahad diri sa Kasadya, Cordoba. Toto atong standing. Tabla. Kini mao ni tiebreaker ang game 5. Servisyo Bornok para uno, igual 0 pang. Bornok na sad lah, Nunil. Gipalupad ni Janjan. Bornok, dak-dak kay dak-dak. Lah. Bundak ni Janlip. Awan. Side out. Iguali 0 lang gyapon ato score. Wapay naka-score sa atong game 5. Servisyo Janjan. Bornok. Saud Nunil. Paktasad. Wah, Janlip gisaggang. Bornok. Labay ni Janjan skilled. Why nakakuha? Oh no, 0 na. Okay, oh no, 0. Para do servisyo Janjan. Janjan namato. Konsil Bayik. Ay, inside kayo. 2-0. Servisyo Janjan para 3. Tuntiting. Side out. Kini atong game 5 mao na ni tiebreaker atong game 5 kay Toto ato standing ha. Servisyo Konsyal Bayik. Isagang ni Janlip. Bornok. Lah, let it fly. Sabi ni Janjan. Janjan again. Namundak. Ay! Kipo na. Nakuyawan si Albert ay. May gay, way kalapos. Kuyawan si Albert. Kurog ang tuhod. Ono dos na. Tuntiting. Lodge. Overhead. Lah, kumbati. Buha gyapon. Unal ni Nunil. Sotoy ang bulang Albert. Dos ono, kini para 3. Bornok. Away. Side out. Bola sa Trust di Prasis Apparel Cordoba. Servisyo Albert. Ono dos ang ato skora. Tuntiting haplas. Saura to. Iguales. Dos. Iguales 2. Win. 3-2. Netball di ay. Sabot diri ha, dili way labot ang netball nga serbisyo. Dili pwede netball serbisyo. Oh. Basta matungod, hinay awan ah. Tres. Dos. Change position. 4-2 na, 4-2. Duhay labaw sa Team Dumanhog.
Cuatro, kini para 5. Bornok. Jan. Okay, bujak. Okay. Bornok, inside. Side out. 2-4 ato score, 2-4. Servisyo Bornok. Dotiting. Bornok. Corner. In. 3-4. Oh, 3-4 na ta. Kini para iguales. Servisyo Bornok. Katsa. Dapag yun. Inside. Igualis 4. Kene para labaw. Servisyo Bornok. Sakitas bujak oy. 5-4. Servisyo Bornok. Hawa na sad sila. 6 4. Change court. Okay, back to the ball game. 6-4. Servisyo Bornok. Jan. Ijan. Lah. Nunil. Janip lah. Bornok ang nagsautan na, no? Isautan na ang Bornok. Tara. Batay bird. Nunil. Side out. 4-6 ha, 4-6. Servisyo Jan. Auto. Point 5-6. Short. Iguales 6 na. Kene para City. Dotiting. Answer ba Jan. Bornok. Jan again. Sukamod na sa dito. Win. City size na. City size. Servisyo Jan. Nunil. Janlep. Ayay. Jan. Inside kayo. Jan. Bang! Signal number 3 na! Bornok nakabaus! Gibasad ang team Dumanok. Servisyo Dotiting. City Saisan Nunil. Hala, kadiha. Tabang mananabang. Nunil. Lah, kariya. Ay. Wala. Bornok. Ay, nailad sila. Nailad sila Albert. Guales na dia, pila na dia. Guales City no? City na. Guales City na. Nunilo. Ay. Nangulatag mayo. Team Dumanhog oh. Sagang. Ala, Nunil kapakapa. Jan. Kinsa kay manak out ani ron. Okay, trapo dyan. Yeah. Nunil again. Jan. Ala, kuya rin. Jan. Nunil, Jan. Ay. Goodbye, good. Otso City.
May labaw na ang team Trust the Process Apparel Cordoba. Og usa ka puntos sa ato ang tiebreaker. Game 5 na to. Allah. Nabasa ni Nunil. Ang tukbo ni Albert. Don't titing. Mundak. Pasok. Lucky shot. Lucky shot yun. Lucky shot yun. Galing by Bornok of Team Cordoba. Noivy City na. Don't titing. Nonel. Iyay. Nonel overhead. Answer by Don't titing. Jan. Gaig sakit. Ay. Wow. Namusil na sa muing. Nawanig yung kadua. Gis City. Last to na. Iyay ni aksyon nagkiats Burno ko. Jan. Lah, kiat nas Burnok. Overhead out. Service Janlip. Wait. Lah. 8 Gs, last 4. Last 3, last 4, last 2. Last 4, last 2. Servisyo Janlip. Dutiting lagi palid. Last 3, last 2. Janlip busdak. Lah, matibay yan ron. Laban, puso, out ball. Igualis Gis na. Last 2 na. Igualis Gis. 10 all. Allah. Out po si Burnok. Mako. Diskuhido ning balaw. 11 Gs na. 1 the win. Para daw sa team Dumanog. Janlip. Ha? Jan. Kuha Janlip. Janlip again. Nice stop. Out ball. Idaog yan. Ang team Dumanog. Congrats Janlip, Nonel, and Jan. Sila again nakadaog sa game 5.